Mga ka-Job vlog, ang aton nga vlog subong, masugod kita sa may Plaza Molo, matabok kita sa Bukan Bridge, madiretso kita sa Plaza Mandurriao, kag malantaw kita dito sa may Kaluhunan Dam site para makita naton dito ang bag-o nga ginakutkot nga drainage diri sa part sa Mandurriao. Thank you so much. Mga ka-Job TV, hari kita subong sa Plaza Molo. Malay right turn kita pakanto sa may taytay sang Tabukan Mandurriao. Hari di sa aton wala ang Iloilo Supermart. Iloilo Supermart sa tuon naton hari di ang Chowking. Nagapila ang tao sa may dini Mang Inasal. Oh, social distancing. Anong ginapilahan nila? Ano na? Ano mayo to ha? Ano to man? Litson? Ano na ako tao to? Pagkaon to gali. Ayos to ha. Diretso to, babalik na to pero masih may bilhin pa to. Oh, Iloilo Supermart building pa ni dire sa likod ng bahin sang kan. Sa Iloilo Supermart. North San Jose Molo ang bago nga ginlabayan. Ari mga ka-Job TV, approaching kita sa may taytay sa Tabukan Mandurriao. Sa right side naton mga ka-Job TV, ari di ang isa ka bag-o nga hospital, ang Medical City. Medical City Hospital sa Tubang matahong Esplanade. Kag sa Tubang naton subong ang duha ka bilog nga condo unit. Dagko ini mga ka-Job TV. Mga 10 stories siguro ni nga duha ka bilog building. Kag diri sa kilid sa wala makita nita naton diri ang tiger tiger kun siren, tapos ang tiger sa piyak. Lion gali, lion. Anong isa to? Wolf gali, dako na ako nga wolf. Wolf. So padayon kita mga biyan dire. Mga barangay official daw nagapabatsyag ng iban. May mga tarpaulin sila. Dire sa right side, dire ang pagkanto ni sa Atria. Manada ang pagkanto sa Atria. Tapos dire sa left side, pagkanto kita sa Mandurriao.
Mandurriao Plaza. Mga ka-Job TV, approaching kita sa the old airport sang una, pero subong perti ka na katahom nga lugar diri sa siyudad sa Iloilo. Makita niyo lulot ang mga building, wala to, mga building. Amo da ang lugar sang ginatawag nga Mega World. Kay madiretso kita sa may Plaza Mandurriao. Lantawon naton to ang sitwasyon sa Plaza Mandurriao. Arede sa wala sa tuo may amo ni nang alagyan sa una nga pakadto sa old airport nga subong Mega World na. Barangay airport dito. Tadlong tadi pakadto tadi sa may Mandurriao Plaza. Antes siguro na kita magsulod sa may Mandurriao Plaza. Malantaw tanay abi ang kundi ng ginatawag nila nga dam site. Kalahunan dam site, ano rin tsura sila. Kaysa una nagkakanto ko doon mga 8 years ago. Pero tabi ko ano ginabi ang itsura ya sinasubong. Hindi na to magdugay kay basi mabaho kay to. Busura na mo. Ari di sa wala naton mga ka-Job TV. Ari di ang Mandurriao Imperial Homes. Ari ang Mandurriao Elementary School. Ang buto kung may high school, hindi guro high school. No, dito sa piyak sa may hospital ang high school ta. Makadto tatwa na sa may ginatawag nga kalahunan. Amot ko matultulan tani kay maliko tadi sa ma-left turn kita. Kaya matanaw ta to kung anong itsura sina. Kaya nakakadto ko daw naglabay lang ko to sa may kalahunan. Do perti kataas to sa mga tinumpukan sang kuan. Tinumpukan sang ano tawag ni mga basura bla. Ang ginahakot bala sang GS Lison diri sa aton syudad. Ari gali di ho nalabayan aton ang kuan. Way ta makita agyan ta na karon liwat. Dili kay kadamon siyang negosyo di wala to. Yan. Kita ninyo mga kabiyanan. Ang mga negosyo di pakadto kita sa may kalahunan. Lang taon tabi to kung anong itsura sina. Kay daw na curious gid ako sina kung anong itsura sina. Eh sunod sa mga nabalitaan ko daw kalapad ko no sinada. Ari di may sa wala naton sa tuo. Hospital ini iya ka anong hospital ganin di man. Do iya sa mga overseas bala nga overseas o mga seamen's hospital bala na. Unan. Damo way kabalo nga may hospital na damo. Galing daw exclusive na daw sa mga seaman. Ari na di. May ano ni dito. The relocation ano ni siya? Hindi. DD Happy Homes Mandurriao. DD. Ayos Dili sa piyak ano ini. Bayan ta karon Mandurriao Catholic Cemetery. Kana isang hangin din.
Dari St. Peter Chapel. Ada yung mga kuno, may sikyo. Mga chapel na da sa mga kuan. St. Peter Chapel. Okay. Hari ka rin drainage, oh. Wow. Na drainage gali sa Mandureo. Oh, drainage magyapon. Kano nung aton nga doon nag Forest Lake diri sa Piak. Hari. Forest Lake. Oh, lang tawang drainage si Perti Kalapad, oh. Oh, non. Amo ni nga drainage sa Mandureo. Way ko ga-expect nga may drainage gali na di. Puro lang tanda drainage ang aton nga nakita, no. Kanto ta sa aro may drainage nga dagko. Ari di gali ang drainage sa Mandureo, lang tawa bala daw isa ka lane. Isa ka lane, no. Dalong pa na, oh. So, medyo nasig-sigunta jutay kay may nagasunod basi mag-ugtas. Pero tiya way tami mo kay naga-vlog kita. Wala tawa vlog Kalapad sang ila nga box culvert, oh. Kag katason sang ila nga kuano. Na isa ka lane. Ang kabilya to buhusan nila pa to sing simento. Asa sa babaw. Areo ginakot sang jakamer, oh. So ang Mandureo hindi na ni magbaha kun amo to kadlagko sang amo to sa Kalapad sang drainage. Uy, maguna-una ka may drainage. Ang akong toyo, di makanto malang diya sa Kalaunan. Hindi na dayang Kalauna, di ba? Malantaw malang ko tani kung anong itsura. Gitsing ginatawag ng Kalaunan. Kaysa nguna daw, 8 years ago na to yan, nagkanto ko di mo. Hindi na yan yun, ban. Oh. Ang ini nga dalan, lusot ni sa ano, San Antonio, Uton. Ano ni? Drainage pagid ni? Ano? Drainage pagid. Mut silingon nga lusot ni sa may pakadto sa may Uton na yon. O tanawa balan ninyo, oh. Ano kadalom na? Ano na kadalom? Terrible, no? May hagdan pa? Daw mabidlib lagi ko sini daw kampiyon ini nga project ko. Diri guro ang kuano basurahan. Ari may parking di nga kuano. Nan, basi diri. Ara di slice no. Amo ni gahakot sang basura sa syudad. Di na to. Ato sa sulod. Sa tabok. Amo to guro basurahan. Amo ni de. Udlay way ta guide, way tinalungong ding lugar na di. Ano barangay na di man. Daw mo na guro di, daw gabaho na kabasura di. Ano di? Para sa piya ko, drainage pag ito, ano nga barangay? May tanong tabi ko anong barangay na di. Unahon ta sila kay naga-vlog kita ya. Una lang mo to kay document kami amo na. Sa mga nagalabay da pasensya lang mo kay may hinay kami ya. Kay naga-document kami amo diya. Una lang kamo ya. Ano ni barangay di may tanong tabi. Ano na subdivision ko no? Ano ni ban? Ano ngalan niya na? This is a drug-free subdivision. Naglapaw na taguro, no? Ano na di man? Uy, taguro ko balo kundi na itong Way ta kabalo. Way ta katultol.
pasensya ka mo mga ka-Job TV kay way kami katultol sang sang kalaunan dam site. Nagkadto kami sa lugar ni nga hindi kami katultol siniman ano ni Diman. Basta part sang Mandurriao Ay, Jume Carwas Ros Kalduan. May Ros Kalduan. Tapos may mga hinalay. Ay, ano di nga lugaran? Bakit ang tagid ni karon? Ano ni nga lugar? Ano ni nga barangay? Basil sakop na din sa Uton Lao. Oh, may native chicken. Ano ni Kalanaan? Ay. Oh, dire. Happens anywhere, anytime. Abuse happens anywhere, anytime. Report. Barangay. Ay, kung barangay, anong barangay na di? Kababaihan kag kabataan. May kita address, no? Ito ka tultul na di na di Camila Sabana ano nga barangay kaya ka sa division na dito dito guro na liso ko balik na lang ta may taka tultul pasensya gid may taka tultul Sabana ninyo ari mamang kota dibe may tao bantay way. Nay, ano di nga barangay? Barangay ano ni di? Pakyad uto na niya? Okay. Ate sige, thank you naglapaw kami. Pakyad na kita ya. Pakyad. Uto na niya. May kuwang galing sila mo. Nakakari di ang construction. Naglapaw kita. Pakyad ito. Hindi nagali, naglapaw kita. May lang kay sa sunod nga vlog, isunod nato ng uton. O kung sino na mauna sila, liganin sa uton. Balik kita mga ka-Job vlog, naglapaw kita. Naglapot kita siya pakyad ya. Ang kalatuan taya naunang dam site. Sige na lang kita. Sabi ko ya ano pa? Street lights. Grabe Araw may mga kuan yung part siguro siyang Mandurriao na ni. O gamay ilaya drainage kay isang Iloilo ya kalpad-lapad yan kasi iya ka uto na di part na sang uton pakyat uto na galit di diretso kita so sini Mandurriao na niya area kay kalapad abi sang Mandurriao no hindi ka man sa ulado ang mga lugar, mga barangay. Sige lang. Babalik na sa plaza Basta ang ila drainage di biligi ko. Ano ni nga gamay nga taytay ni. Kana di kalahuna na guro ni. Nung ano di nga barangay? Kalahuna na di. Di nang dam site na yun. Ang dam site amo na daw. Okay. Salamat kita. Ready. Hindi na ito magsulod pa ito Tultulan ta man. Tultulan ta na di suludlon taw ginong mabaho. To basta na tultulan ta na kun diin. Baho to baho. Mandurriao na niya. So ang Iloilo lang tawa
ang mga tamburong kadagko. Hindi nila ibutang kaya rin diyo Max Colbert diyo. Max Colbert na diya ang ginabukang. Walang tawa ng kalapad oh. One lane. Ah. Okay. One lane. So ay takabalo kung tayo sino mga kontraktor sina di. Balik ta sa plaza. Basta natultulan ta na mo tanto gali kaginang ka panimao ka do medyo baho jutay. Pero jutay malang hindi man sa baho ah. Okay. Do para sa sagwa sang balay ta. Buwa sang panimalay ta do medyo masingutan mo man niya do medyo may mga sako na da amo na nang kuan niya. Amo na ang baho niya, hindi man siya nga baho gid ah. Damo pa di gali mga wayang di sa Mandurriaw. Higad ka rin na di yung ginagyan sa kagina nga 30 kalapad niya ano. Drainage. Sa tabok sang Forest Lake. Amo na mga ka-Job TV ang sitwasyon diri. May bago nga building diri sa tubang sang Forest Lake ano ni? Arsenal Triangle. Oh ha. Ano ayan na da? Diri sa Piakya St. Peter Chapel. Tapos may subdivision din sa Piak. No relocation. Tapos dahil lain ang iyang kung subdivision gidya. Ano siya man? Subdivision. Luay mo Happy Homes gali. Happy Homes. Silingon kung mag-star ka da, happy ka. Wow. Kay may home ka na. Happy ka kay may home ka na. Ano gali? Ari di gali mga ka-Job TV, doon may lalakita ko di kagina nga way ko mabali kung ano na dat siya. Pero makatahom sa tulo pa si opisina sa gobyerno naman. Hindi ko na makita, di na tuman. Nalabayan ta na guro. Nalabayan ta na guro to kaysa itong nalabayan ta na. Ay na. Nanamuning wa ita na ma-document kagay na. O araw. May litson manok. May drop by nobility shop. Tapos mga saging, mga prutas nan ari di ang Mandurriaw Public Market. May tsimpo naman sulod tada kung makatsimpo ta. Ilang taon tada kung anong mga specialty nila. Kaya sa lapas may special batsoy. May linagaan, may sa Central Market may batsoy man tulo sila. Ang nanamitan ko itong batsoyan to ang kay Pupoy Special Batsoy, Central Market, Iloilo City. Shout out. Na-shout out ko ang mga viewers ko, mga viewers naton, mga ka-Job TV. Una si JR Villalba, Arlene Robles, kay Kinsey Lynn, kay Ramel Sabalati Swatin, kay Jocelyn Espanyula, Arlene Taksagon Yosayko, kay Ma'am Tess Zita Sorsogun, kay Ma'am Silsa Amador Lagura, kay Ma'am Joliet Nasyon, Lito Villasis, kay Peebles
Montaño, Wenceslao Mateo Jr., Emily Hortiliusa, kag kay Cardo Villases. Sa tanan nga mga viewers, madamo gid nga salamat. Kung nagustuhan ninyo ang amon video, palihog lang ko thumbs up, subscribe sa mga wala pa nakasubscribe, kag hit the bell button. Thank you.